Tēnei te kōrero mō Ngā Taonga a Rangi. Nā Rangi i hanga i tētahi pā whakahirahira. Kua oti he maunga, he awa, he tuaone. Anei rā ō koutou whare. Hmm, he aha atu mā koutou? Hmm. He mahi tino nui te hanga pā. Ka whakaarohia e Rangi ngā momo rauemi e ora ai te hau kāinga. I te tīmatanga, noho kuare ngā tāngata. Kāore he māramatanga. Kāore he whakaaro. Auē, te aroha hoki! Te whakaaro a Tāne-nui-ā-rangi. Māku ngā kete e toru e tiki atu mō rātou pōhara nei. Ka whakarite karakia a Tāne i mua i te wehenga. Ka piki a Tāne i te rangi tuatahi, te rangi tuarua, i te rangi tuatoru, i te rangi tuawhā, tuarima, tuaono, tuawhitu, tuawaru, tuaiwa, tuangahuru e! Nā ka rongo a Whiro tuakana i a Tāne e karakia ana, me te whakatau māna kē ngā kete e tiki atu. E Tāne, māku ngā kete e toru, he teina noa iho koe. Engari tonu i ahu mai te tangata i a au, māku tēnei mahi. Ka tīmata a Tāne ki te piki i ngā aka ki ngā kete o te wānanga. Ngārara, whai atu te taurekareka ra, ngaua tana nono, kia kamakama. Ka tahuti atu ngā weta, ngā keha, ngā kutu manomano. I whai, i ngaungau i a Tāne. Ai, te mangeo! Te mamae hoki! Ka whanawhana, ka ngotongoto a Tāne. Heoi ngau tonu atu ngā ngāngara. Ka piki, ka piki a Tāne. Auē, te pukuriri a Whiro! Rutua! Ngārara, rutua, kei patua a koutou! Ahakoa te tini me te mano o ngā ngāngara, tae tonu atu a Tāne ki ngā kete. Hari iho nei ia hei oranga mō ngā tāngata. Pūhaehae takariri katoa a Whiro ki ngā mahi a tana teina. Aha! Ka kohi a Rangi ngā kete e toru. Hinengaro, tinana, wairua. Ka rapua e Rangi tana pouaka taonga mō ia kete. He kupu mō te hinengaro. He pōro hei kori, koia mō te tinana. He heitiki, hei taonga mō te wairua. Ka tiki nama a Rangi, hei koha anō mō te hinengaro. Hmm, he tonapi? Anā, he kai mō te tinana. Ka hoki te whakaaro o Rangi ki tana kitenga i tana tino kōhatu. He tino taonga ki a ia, koia hei uru atu ki te kete mō te wairua. He tātaitai, koia hei āwhina i te hinengaro. Harore mō te oranga o te tinana. Me tētahi manawa. Ana nā! Anei rā. Ka mutu te whakahirahira o tēnei pā. Tēnā koe e Rangi. Ā, tēnā hoki koe i te kete nei. E ngākau nui ana mātou ki tēnei kāinga hou. Tēnā koe e Rangi. Tēnā koutou. He taonga mō te hinengaro, tinana, me te wairua, ko ēnei kohinga katoa nā Rangi, e ora ai te hau kāinga mō ake tonu atu. Koia! Koia e Rangi.